Ay, Lola Ilyong. Ganun. Lola Ilyong. Lola Inyong. Tapos, Lola... Lola... Lola Mama Pisig. Mama Pising. So, Mama Pising. Mama Luz. Ano to? Sige na, mag-ano ka na, mag-ingay ka dyan. Yan. Yan. Ito, maganda. Ito? No sugar stand. Ito, ganda. Dilim. Ha? Madilim. Ano pa nang Ball? ano pa nang Wala na eh. Ay, hindi. Yung klaro ka. Hindi man. Yung klaro. Yung klaro? Ano eh? Ito kanina? Yan. Sige na. Mama Pising. Hindi na Mama Pising. So, Mama Pising. Mama Luz. Ha? Mama Luz. Nanay ito. Nanay. Nanay Luz. Hmm? Nanay Luz. Siguro. Siguro. Nanay Luz. Kakuha pa sini. Saan na? Hain na. Pili. Yan. Continue yan. Saan yung continue? Ito.